Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, Karai Kasang chyeju jaw ya ai wunli lu ai nhtoi rai u ga. Karai Kasang hkrung ai mungga htawn tsun na matu, ndaram kaba ai ahkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum ai re. Dai ni Karai Kasang hkrung ai mungga hpe na la sa wa ga, mungga ga baw kaji lahkawng hte n-gun jaw mayu ai re. Nambat langai hta, chyeju shakawn ga, ngu ai ga baw hte n-gun jaw mayu ai. Nambat lahkawng hta, tinang a kasha ni hpe shaman ya ga, ngu ai mungga hte n-gun jaw mayu ai re. Ya dai ni, dinghku ngu na de sai ni yawng gaw dinghku ngu na byin wa ai. Myen hku tsun ga nga yang gaw, inhtawng rai nga ai. Kashu kasha lu jang gaw, mitasu ngu na byin wa ai. Kashu kasha n nga dingsa, mitasu nga na kadai n tsun ai. Inhtawng hta rai nga ai. Dai ni, tsawra nu wa ni e, kashu kasha ngu ai lu na matu gaw, Karai Kasang a chyeju kumhpaw kumhpa ra ai re. Ya mungkan ntsa hta kashu kasha n lu ai dinghku law law nga ai. Kashu kasha n lu ai dinghku ni brun mat ai, tsang aye mat ai ni law law nga ai. Nkau mi gaw kashu kasha lu timung, num kasha hkrai hte lu nna, la kasha n lu ya nga majaw, la wa tit tsa hpaw sadi n dung nna, aw, hkan a yai hkawm mat wa, dai gaw num kasha sha bai lu ai ni mung nga ai. Dai ni Karai Kasang jaw ai gaw, num kasha rai timung kasha re, la sha hkrai lu timung, la kasha re, ngu hpe dai ni, anhte ni Karai Kasang hpe chyeju shakawn na lam hta re. Ya, sara hpung up sara kaba langai mi gaw, num kasha n lu na, lu hkrai lu, lu hkrai lu, la kasha manga kru ram lu mat wa, num kasha n lu shaw jang yau sai, Karai Kasang gaw la kasha sha jaw ai re nga na, myit dik mat ai. Sara kaba langai bai rai jang gaw, num kasha hkrai hte lu ai. Num kasha, aw, tsawmra lu mat wa, la kasha n lawm ai. Madu jan n jin mat wa shaloi, she Karai Kasang gaw num kasha shangai na sha ahkaw ahkang jaw ai. Dai majaw num kasha hte myit dik mat ai wa. Dai ni anhte gaw Karai Kasang jaw ya hpe myit dik na grai ahkyak ai. Ya kashu kasha n lu jang nkau mi gaw, lam amyu myu hku na tinang n chye ai machye machyang hpaji hte galaw ai ni nga ai. Nkau mi gaw, aw, nat sa galaw ai zawn re ni, jaba wat ai zawn re ni nga ai. Chyum laika kaw yu ai shaloi gaw, Hana gaw shi kashu kasha n lu ai, kashu kasha ra ai shaloi, nat shara kaw mung n sa madun ai, kaning re tsi hpaji ninghkring ni kaw mung n sa madun ai, Karai Kasang gaw akyu hpyi ai, shaloi Karai Kasang gaw shi hpe kashu kasha jaw ya ai. Shi a kashu kasha magam gun na matu shi, Karai Kasang magam gun wa kaw sa ap ai. Shaloi shi a kasha mung magam gun ai Samuela tai wa ai. Dai tsawra nu wa ni, dai ni Karai Kasang jaw ai kashu kasha ni hpe Karai Kasang hpe bai ap ra. Shaloi Karai Kasang gaw yawm ai chyeju n nga ai, dai ma marang e myi man pa ai chyeju Karai Kasang bai jaw ya ai. Dai majaw kashu kasha jaw ya ai Karai Kasang hpe dai ni anhte ni chyeju dum, chyeju shakawn ra ai. Karai Kasang jaw ai chyeju kumhpaw kumhpa gaw hpa hte manu dawdan n lu ai. Ya sha na manang numsha langai mi gaw, dinghku de ai masum ning ram rai sai, kashu kasha n lu ai shaloi, akyu sa hpyi hkam la, kyu hpyi ya ai. Kyu hpyi ya hte numsha langai shangai, shan ahpraw nna, grai galu tsawp ai numsha langai shangai, ya la kasha langai bai shangai, ndai gaw Karai Kasang a chyeju rai nga. Karai Kasang kaw kaja wa kam nna hpyi jang, Karai Kasang shaman ai chyeju jaw ya. Ya nkau mi ja gumhpraw gade lu tim kashu kasha n lu ni nga. Nkau mi gaw America du hkra hkan tsi hkawm ai n lu, Japan hkan hkan tsi hkawm, Thai hkan hkan tsi hkawm, Korea du tim n lu ni nga. Ya Myitkyina kaw na sara kaba langai, kashu kasha n lu, madu wa gumhpraw grai lu wa, ja gumhpraw grai chye tam ai. Shan lahkawng kashu kasha gara hku mu n mai lu mat ai majaw, shan lahkawng bawng ban ai. Bawng ban nna Thai kaw sa bang la ga nga. Bawng ban ai, sara kaba ni gaw akyu hpyi hkam la, gade ram ma na kun nga jahta, sen 400 ram ma na re nga, shan lahkawng sa mat wa. Bai wa shaloi kanang na, sen 400 chye re na, sen 800 jan ma na, bang la na wa. Tsawra nu wa ni e, dai ni nang Karai Kasang a shaman chyeju majaw, lap anga mu n ma ai, hpa pyak mi mu n ma ai, bya mi mu n ma ai, Karai Kasang nang hpe chyeju jaw ya, kana n tsin ai si, kana n tsin ai si shabrai hpe anhte hkam la lu, Karai Kasang a chyeju re. Dai majaw Karai Kasang a chyeju hpe dai ni anhte n shakawn n mai ai. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 127 daw kaji 3 hta yu mu, kashu kasha gaw Yehowa jaw ai sali wunli rai nga ai, kana n tsin ai si shabrai zawn rai nga ai da. Kashu kasha gaw Yehowa Karai Kasang jaw ai sali wunli re ai da, kana n tsin ai si shabrai re nga tsun ai. Dai majaw, dai ni Karai Kasang jaw ya ai kashu kasha hkam la lu ai majaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ga, chyeju shakawn ga. Tinang kashu kasha lu ai shaloi, kadai tim kabu ai, kadai kanu kawa tim kabu ai, la ni pyi grau kabu, ara lu, nye kasha shangai sai lu, haleluya nga na, pawn manawt na kabu ai rai nga, grai kabu, nta du ai yang, Jinghpaw Wunpawng htunghking nga hte maren jahtawng htu ai. Shaloi jahtawng matep yawng hpe garan jaw ai, nyawk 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 hkawng dau nga ngu, nyawk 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 nga e, mying shamying ai, nang gaw hpa baw kasha, hpa baw kasha, jahtawng htu la rai nga. Shaloi jahtawng matep sha na shaman ya, Chyeju dum ai. Dai ni dai majaw kashu kasha lu ai. Grai kabu hpa Karai Kasang jaw ya ai. Hpa hte manu dawdan n lu ai. Kana n si nai si, kana sali wunli shabrai re. Dai majaw dai ni Karai Kasang hpe anhte chyeju shakawn ga, ma asak hkrun lam mahkra, Karai Kasang kaw akyu hpyi ap ga, Hana gaw kasha lu wa ai shaloi shi myit ai hku nna shi n jeyang ai. O, Karai Kasang a magam gun rai nga, Eli kaw sa ap ai. Karai Kasang lam de madun ai. Shi a kasha Samuela yu, Karai Kasang magam gun tai wa. Dai majaw dai ni anhte lu ai kashu kasha ni hpe jaw kaja lam de, dai ni anhte lam madun ga. Ya nkau mi, tinang a kashu kasha ni hpe jaw kaja lam de kanang madun na, galaw shun na mi gaw n galaw shun, n galaw shun na mi galaw shun, kasha ni hpe atsa sa mi shun, kani sa mi shun, salik sa mi shun, hpai sa mi shun, gai. Ntan re kashu kasha ni tsa n lung, gade kasha wa lu na re, ntan re ma ni hpai da n dang, gade kasha wa tai na re, ning re ma ni ging n sup yang, gade kasha wa sup na re, ning re ma ni kani n lu yang, gade kasha wa lu na re. Dai ni kashu kasha ni hpe lam madun na lam, sharin na lam, jashut rai taw nga, kashu kasha ni hpe jahten ai gaw, kanu kawa ni she rai taw nga ai. Dai ni dai lam hku anhte n mai sharin ai. Tinang kashu kasha ni hpe, o, Hana zawn e na, anhte sharin ra. Tinang kashu kasha ni hpe nawku jawng de sa, mungchyum jawng, Sunday school de sa, mungga sharin lam de sa, tingdan ni sa, kashu kasha ni hpe Karai Kasang de shayan ya, shaloi dai ma, galu kaba wa, Karai Kasang man hta myi man pa wa ai wa, dai ni anhte kashu kasha ni a marang kanu kawa ni myi man pa wa ni, anhte tai na re. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, Karai Kasang hpe chyeju shakawn na jaw ai lam hku na, tinang a kashu kasha ni hpe sharin ga, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Marku laika daw kaba 10 daw ji 16, shaloi shi shanhte hpe pawn la nna, shanhte a ntsa e lata mara da let shaman ya wu ai. Tsawra nu wa ni e, Madu Yesu Hkristu gaw ma ni hpe tsawra ai, dai majaw ma ni hpe pawn nna, ta mara na shaman ya. Dai ni shaman ai gaw grai ahkyak ai, grai ahkyak ai. Ya npawt nhpang laika daw kaba 1 kaw hti wa yu shaloi, Karai Kasang gaw shinggyim dinghta nga ma nga yawng hkra hpe hpan ai, nbung ni hpe hpan ai, lamu ga hpe hpan ai, du sat du myang, le hkarang kawng kaw hkawm ai du sat du myang, hka kata na du sat du myang, nhprang yawng hkra hpe, ntsa malen ni yawng hkra hpe hpan ai, hpang jahtum shinggyim masha hpe hpan ai, shinggyim masha hpe hpan ngut ai hpang ai, shi shaman ya hpe mu ai, shaman ya grai ahkyak ai, yaw grai ahkyak ai. Ya dai ni nawku daw jau ngut ai hpang, hpung up sha wa shaman ya, gade she ahkyak ai. Shinggyim masha ni grai pyaw hkra nga lu na matu, Karai Kasang gaw Adam yan Ewa hpe Eden sun kaw tawn da, yubak mara galaw. Shaloi Karai Kasang gaw dai kaw na gau shale kau ai, hpang jahtum ai shinggyim masha ni matsat shabat a wu asing re shaloi, shinggyim masha ni yawng hkra hpe sha-u shayin kau nna, kashin kau nna shi myit ai shaloi, mungkan ga de yu ai shaloi, Karai Kasang hte hkawm sa ai Noa hpe wa mu ai. Shaloi Karai Kasang gaw Noa dum nta masha ni hpe sai la ai, hkye hkrang la ai, sanghpaw li galaw shangun na shalawt la ai, sha-u shayin ai, hka hkyet mat ai shaloi, sanghpaw li na pru ai shaloi, sanghpaw li na le ai shaloi, o, Noa gaw shi a kashu kasha ni, kanam kasha ni yawng hkra hpe shaman dat ya, shi a kashu kasha ni shaman ai chyeju lu la, dai ni shaman ai ngu gaw grai ahkyak ai. O, ya npawt nhpang laika daw kaba 12 kaw du wa shaloi, Karai Kasang gaw Abraham hpe lata la na shaman ya, shaman ai ngu shaloi, dai ni anhte kalang sha shaman ai n mai ai. Alang lang shaman ya ra, shaman ai n mai jin ai. Abraham hpe mung npawt nhpang laika daw kaba 12 hta sha shaman na hkring madat n rai nga, de hpang alang lang grai naw shaman ya ai, ngu hpe mu lu ai. Shaman ya ai chyeju grai byin ai. O, ya Isak shaman ai chyeju hkam la ai majaw, shi a mare dai daw bu ga hta, she manawn hkra, masha ni she manawn hkra Karai Kasang shi hpe shaman ai chyeju jaw ya. Ya Isak mung shi a kasha Yaku hpe shaman ai chyeju jaw ya, Yaku shaman ai chyeju hkam la, billion na byin na she dai daw bu ga de nhtang wa. Ya Yaku dingla wa shaloi shi a kasha 12 hpe shaman ya, shi a kasha 12 hpe shaman ya ngut ai hpang e, shi a kashu rai nga ai Manashe hte Ehpring hpe shaman ya, gade ram shaman ya ta, na dahkra galu galang shaman ya ai, na na shaman ya, galu galang shaman ya akyu gaw dai ni, Manashe hte Ehpring amyu ni mungkan hta gumhpraw lu dik ai lauban billion na law law paw pru wa, kai, bungtang hpaji ninghkring ni law law paw pru wa, dai gaw shaman ya ai chyeju akyu ni re. Dai majaw dai ni, tsawra nu wa ni e, dai ni gaw shaman ya na grai ahkyak ai. Ya Karai Kasang Israela amyu masha ni hpe hpa majaw dai ram shaman ya ta? Shi Israela amyu masha ni hpe grai tsawra ai. Israela amyu masha ni gaw shaman chyeju lu na zawn re, grai shaman ya na zawn re hkrang gaw n mu ai. Egutu mung kaw na Hkanan mung de woi wa shaloi, Mawshe hpe a zep ai Karai Kasang hpe mara shagun ai rai timung, Karai Kasang gaw tsawra ai, shaman ya, ya o, Balak gaw Israela amyu masha ni hpe matsa ya na matu, myihtoi Balaam hpe karum hpyi ai. Shaloi Karai Kasang n hkraw ai, Bu Hkawm laika daw kaba 12 daw kaji 12 hta Karai Kasang chyawm gaw, nang dai ni hte rau sa lu na n rai, dai amyu hpe nang matsa kau lu na n rai, dai gaw shaman chyeju lu ai amyu rai nga ai, ngu nna Balaam hpe tsun wu ai. Israela amyu masha ni gaw da shaman chyeju lu ai amyu re, shanhte hpe n mai matsa sha mai shaman ai nga tsun ai. Dai ni tinang a kashu kasha ni mung, Israela amyu masha ni zawn nna, kanu kawa hpe shangai hkaji ai, kanu kawa hpe azep ai, kanu kawa hpe matsa ai ni law law nga na re, ga hta ni law nga na re, rai timung, kashu kasha ni shut ai lam hpe, tinang kanu kawa ni gaw kalang dat n matsa ai sha, n adup abyan ai sha, shawng shaman ya ga, akyu hpyi ya ga, ngu nna pawt mai ai shaloi, myit zim ai shaloi she, kashu kasha ni hpe mungga lam hte myit galu ai hte hpaji ga de sharin ga, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Dai ni, kashu kasha ni hpe shaman ai lam gaw n sum ai. Shaman magang kashu kasha ni shaman ai chyeju hkam la magang re. Dai ni matsa ai ga hpe koi kau nna, kashu kasha ni hpe shaman ai ga hte anhte bau maga ga, shaman ai ga hte kashu kasha ni hpe lam madun ga, shaman ai hte kashu kasha ni hpe galu kaba ai lam de sa lu na matu, kanu kawa ni shaman ai ga hpe madung chye lang ga, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Ya sara kaba langai mi, shi ramma ahkying aten kaw na, shi gaw dinghku di ai shaloi, anum kasha ra ai, ngu nna shi ramma prat kaw na, Karai Kasang kaw akyu hpyi ai da. Dinghku di ai wa shaloi, shi a madu jan na wum na sin byin, hkumgawng li wa shaloi, madu jan a kan kaw ta mara na akyu hpyi, Karai Kasang e, ngai hpe num kasha jaw rit law, akyu hpyi ai. Kaja wa shangai wa shaloi, num kasha rai nga la na, kabu she kabu, kabu she kabu, Karai Kasang kaw na shaman chyeju akyu hpyi ya, kawa shaman hkrai shaman ya, dai ama tsang lahkawng masum mali du wa hte, kanu kawa hpe hpaji chye jaw wa, laika hpaji jawng hta myi man pa ma tai. Aw, kumhpaw kumhpa grai lu da, shaman chyeju grai lu da, kanu kawa ni English ga ga ap dik n byin mat, au mat, kanu kawa ni gara hkaw shut ai ma ni madi madun wa, ya shi asak 40 ning re ai shaloi, shi hkam sha wa shaman chyeju ni shi hkam la lu wa, sutgan ni shi hti yu sumru yu shaloi, shi a kasha 4 ning re ma hkam la lu ai shaman chyeju hpe pyi n dep ai da. Shi hpa majaw shi a kasha dan a shaman chyeju hkam la wa kun nga, shi myit yu ai shaloi shi, shi kasha hpe aging agang shaman ai, galu galang shaman ai, ayan jawng sau yang shaman ai, dai majaw she rai nga hka nga shi sakse hkam ai. Tsawra nu wa ni, dai majaw dai ni tinang kashu kasha ni hpe hpa n lu karum ai rai tim pyi gaw, kyu hpyi ya ga, shaman ya ga, shaman ai lam n mai lagawn ai, shaman ai ngu grai ahkyak ai, grai ahkyak ai law, grai ahkyak ai law. Isak gaw shi a kasha Yaku hpe shaman ya ai shaloi, kawng za wa ai chyeju Karai Kasang jaw ya ai. Dai majaw dai ni shaman ya ga, dai ni nang shaman ai chyeju law law kasha ni lu la shangun yu jang, nang nan law law shaman ya, na kasha ni shaman chyeju la na re. Nang na kashu kasha ni hpe shaman chyeju grai jaw ai grai shaman ya shaloi, nang asak 60 ning du wa shaloi, nang hkam la lu ai sutgan, nang hkam la lu ai shaman chyeju ni yawng hkra hpe pawng dat ai shaloi, na kasha 6 ning lu la ai shaman chyeju hpe pyi n dep ai chyeju, Karai Kasang chyeju jaw na re. Tsawra nu wa ni e, dai ni anhte shaman chyeju ngu ai shaloi, gumhpraw hpe anhte ni mu chye ga ai. Dai ni chyeju ngu ai shaloi, gumhpraw sha n rai ga ai. Adam yan Ewa prat hta gumhpraw n nga, Karai Kasang lu na, sha na, bu na, hpun na, ra n rawng hkra shaman ya, dai mung shaman chyeju re. Israela amyu masha ni Egutu mung kaw na Hkanan mung mat wa ai, hkrun lam hta hpa gumhpraw n lang ma ai, wupyang shan jahkrat jaw ai, mana muk shawt jaw ai, hkru hkru gat sha lu ai, shani e sumwi shadaw ya, shanap an pyeng ting shadaw ya, Karai Kasang ngwi pyaw ai hte lam woi ai. Dai majaw gumhpraw hpe sha shaman chyeju hku n mai myit ai. Dai ni hkam kaja mung shaman chyeju re, kashu kasha ni myit su ai mung shaman chyeju re, madu jan tinang a madu wa tinang hpe chye tsawra ai mung shaman chyeju re, madu wa hpe hkungga lara num lu la da mung shaman chyeju re, kashu kasha ni laili laika hpaji byin ai, makau grup yin yawng hkra tsawra ya mung shaman chyeju re. Dai majaw, tsawra nu wa ni tinang kashu kasha ni hpe shaman ai ga sha tsun nna, kashu kasha ni hpe shaman chyeju jaw ga law. Kashu kasha ni lam n dam ai, lam n dam ai de du mayu jang, kanu kawa ni Karai Kasang magam gun nga de madun nna, nawku jawng de madun, chyum laika sharin ai de madun nna, lam woi wa ga, kashu kasha ni hpe shaman ya ai lam gaw, galoi hpang n hkrat ai chyeju lu la ai lam re, ngu nna, Karai mungga hte ndaram n-gun jaw ai re, yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ya u ga. God bless you all. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na WeChat kaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 114506 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 1104506 re. Hosanna 1104506 ngu nna ka bang jang, shara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.